e anche tu fai la bongo bongo che dopo ti bonghiamo ciao bucke ciao bucke ciao ciao bucke puttana auguri vediamo com'è dai orco cazzo vai fai la bongo bongo che sto filmando oh cazzo oh cazzo merda non ci credo cazzo ecco ma chi cazzo me l'ha fatto di venire sulla bongo sono un poser scusatemi gente lì a casa che guarda questo video sono un poser il po' il più gravo di me è stato troppo da ridere eh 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 troppo da ridere a a a a a a